сен жассың. Көп нәрсеге үйренуге, көп нәрсені білуге, көп нәрсені көкейге түюге тиістісің. Жастық шақ өзінің болашағы барлығымен бақытты. Жастық шақ ерлік жасайтын шақ. Жасында жас болған игі, кезінде пісіп толған игі. Жастықтың аты арындап, тас қияға өрледің. Жас жігіттің сары уайымға салынуы, жастық шақтың нағыз ауруы. Егер шамаң жетсе, заманның алдында жүр. Егер қолыңнан келмесе, заманмен қатар жүр. Бірақ ешқашанда заманыңнан кейіндеп қалма. Жастық шақ даналықты меңгеруге арналған уақыт, кәрілік оны қолдануға арналған уақыт. Жастық шақта қадіріне жетпеген нәрсеміздің сазайын қартайғанда тартуға тура келеді. Қарттардың даналығын біз тым мардымсыз пайдаланамыз. Әрбір адам ғаламат зор баға жетпес сый, күш-жігерге толы жастықты арман үмітке, тілек пен білімге, күреске, ұмтылысқа толы, үміт пен сенімге толы жастық дәуренді береді. Мен ерте жетілу өте-мөте қажет деп санамаймын. Адам мектепте оқығаннан кейін көп нәрсеге ие бола алады, бірақ шұғылданар кәсіп қарекеттерінің де бүкіл ақыл ой болмысының да негіздері балаң жастық шақта қаланады. Кәрілікті жамандап, өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз.